Chahi amada amukakta pangthokpa Mera Hou-Chongba kumhei asina lakpada lining laishon amadi lon manadrabasu chingmi tami amatani haibagi saktam utliba Mera Hou-Chongba Natraga Mera Wayungbagi Thouram Pangthokhre ngasi pung mapan tarakpadagi hongna sana konungdagi lamdam asigi yelho furup singi miyoi kayaga loinana Kangla men surung phauba khongsalakhi Kanglagi men surung yauraklaba matung ayuki matamda ining thaulai semba sana jawba angom ning thau poirai ton Mari lainaba loisanggi makok thongba singna men surungda lengsilaba matung Phamang thogal angam athok kokpa amaibi laimang phamba laipau chenba loiraba matung malem puba pafalgi firal chingkhatkhi amadi chingmi tami amatani haibagi masak takliba khunjaw laichawnaba laibak mara tapnaba Mera thaumai ining thaulai semba sana jawbana chingkhatkhi amadi kabui furupki maru oiba kum amagi khudam changdam takpa ngamba yen khong tambagi Thouram pangthokhi chinging thausinga ining thaulai semba sana jawbaga pot lanabagi Thouram su pangthokhi ngasigi Mera Hou-Chongbagi Thouram aduda chingi khulakpa 139 na saruk yakhi amadi chingi cultural dance Tara taruk yauna tamgi cultural dance ani yauna cultural dance taranipan utkani state level organizing committee on Mera Hou-Chongba na sinduna pangthokiba Thouram aduda Rajya Sabha gi MP Lesemba Sana Jawba Art and Culture gi commissioner H Gyan Prakash BJP Manipur Pradesh ki president adhikari mayum Sarda amasung Art and Culture gi director Paunam Gunindrona saruk yakhibaga loinana tongan ba furup singi Khulakpa sing mari leinaba loisangi makok thongba singna sarukyakhi Thouram adaga mari leinana ningthau lesemba sana jawbana hai chingburoi tamburoi singi amata ngairaba Mera Hou-Chongba Thouram asi kanglada ningthawoina palamba ibdhau nongda lairen pakhangma matamdagi hogdokpirambani haina ahal laman singna takpirami malem asida lairiba kanglu furup singi magi chatnabida yumpham oiba festival ni adubu Mera Hou-Chongba gi Thouram asidi lining laishongi khetnaba thamdana lamdam asida khundaminariba kanglu furup singa amato oina punna pangthokpa Thouram amani masibu common customary observation festival of the indigenous peoples haina khangnai kumhai asina lakpada lamdam asida lairiba kanglu furup khudingmakna apunbagi saktam sengat minare hairakanda Manipur asibu punna ngakminasi haina phongdokhi Sana kunum sung kangla tapang ibu Thouram si chingburoi tamburoi gi amata ngai ba tu Thouram Mera Hou-Chongba haibuduni kangla sida panbiramba ibudong nongda lairen pakhang buri matam dagi hogdokhiba adungba Thouram amani haidala halaman singna khangi sing tapi sigi Thouram sida yang unique oiba makha jaw si kai mahai matamda malemda lairiba ikogi festival mayam cha loina mangmase akangna ba furup amada akangna ba lining amada akangna ba ikogi chanabi amada loina best taw sumaila masidi ekhoi jati amada furup amada lining amada best taw adu Mera Hou-Chongba haibasidi masida lining pudamak mi kang pudimak loina punna yaw ka pangthokpa yaba adu Thouram amani aduna na yam unique oi hajaise masibo ekhoina common customary or traditional festival of the indigenous people hana spanish khona maming tholi sugumba kumai asna lakpa se lamdam se lairiba kang furup punamak koi nusi sanana adu apun bagi saktam sagan minaraga ipai puno thambiramba sigumba koi Manipur sa punna ngak minasi hana iswana mayamda ya to pogil pije